lam lam sogo ani channel o jotono no poito khlayu norok jotono kaham kurung tong bai na ang bo kaham no tong jau kaitoni hamari bai tini ni mangpling ka ang phungo mamui muya haleboi tong tabo tei mamui rok songo yakawoi chawoi ang kaisa thayo thangnani choyawoi nai tongdi norok paithak jora skip khayawoi nai er aboni ulo norok saimanai ang boro thang tam khlai o mangpli ang tam khai dong biang thang norok saimannai ang poito khlai norok chajagan hnei tei o samung je ang khlaimani norok hamjagan hnei ang poito khlaio norok chajakma tongkhang tei obono like khadi share khadi tei hamjakdi ke tabuk chasinai chanan sikang ang kisa surinai chukna hamai kana afakai to subrai jisu no ojora belai kana pipeline hambai ru nini hamari kupulung ni bagai nini khairuk mani bagai salbrum no jongnang mani chamung mani dong abon benoni thani hai ya pharjao ojorao nungu o chamung no hamari khadi jahate chawoi chini wan sukmung chini ma sakmang phola bebang no katharngi manatoi nung hamari khajadi tei omo haijamung chin nukhung salbrum ruoi khak songmar jadi tei sinsar gnang borok no bo omo haijamung ruoi khak songmar jadi বিশেষ khlai dukhu kosto hamya stra bial binman klai tongnai borok ni nukhungo nini khairokmani chamung rijadi afa surima chinbagi thini pro buji kristo ni mungke thar bai suri sanjau amen ke ang tabuk chasinai kangrong baja pressure belai tujuh belai berjawa yokha kangrong baja yokha bisa apa nulo muya ang cabai khai nyoroi malai nai okay bye Mungke ang mai cabai akabayai ri kanoi tiarngai ang thayo thangnani khoroksa ani suk buri bai scooty bai thanglainai iko sokaika omong kha NIT ni je skang gothana nukmani norok kubuni chela bai hamjagoi nijeni busaino eba kani sakphangni saino botharlai mani gothana nogo ang thangka visit khaika belai khano nugui belai khano bukha khamka ani belai khano wanama singsa abono nugui belai khano khairsuka iko sajuk kusu thanglai sinai do ulo phayen taisa laisani bini bahanok jok iko bongni hambai khongni nok ari utom babu no ang ya daito ya phar kelangkha kaisa samung laisa ni bagai bank account khulukna bagai ulo khulukman ulo hangke ang taisa contact khaiphinai nungbai okay thangka ke jotono naibai akbayoi laisa be malayoi bok rok salai bong ni je yong rui yong celabai tai bong nanu ari boro bai bong salai lai belai kono kha kham tu dui nogo han kai kin kai jajon ni aro nogo haboi kuiro recharge nogoi belai kono kha wanau
ma bo habo se bo selmo belai kono abo hai sabung khlainai bunro abo hai ang ani life o mane abono first time chini area dana on nugo belai kono selengka belai kono na seleka asaju kroknoi no nugo belai kono kham suka hai suka ai aboni bagai ang kroksano daito rika bank account kurna bagai cerai ni laisani taipin hanok dek bongni life ni bagai kaham mengena hanai bank account flok kaham kai tamni male laisa kumpuyo kori tumuni kenao saiman ka tabuk to bo cerai siko truk bongni langmawo rang bank account dok ke joto borok no chubai mano hambai